Ceri Lloyd, awdures y llyfr coginio vegan o'r pridd i'r plat. Heddi fi'n mynd i fynd ati i goginio un o fy hoff reseitiau nadoligaidd, sef y tarteni nadolig amrwd. Felly mae gyda chi restr o'r holl cynwysion o fewn y PDF. Gyntaf ni'n dechrau gyda toes y tarteni. Felly mae gyda fi hanner cwpan o almonau fan hyn. Fi'n rhoi'r almonau i fewn i'r prosesydd bwyd ac fi'n prosesu rein yn syth, jyst i droi'r almonau o fod yn cnau caled i fewn i powdwr. Felly, unwaith ych chi'n gweld bod yr almonau wedi cael ei droi fewn i powdwr, fi wedyn yn ychwanegu yr holl cynhwysion eraill o'r toes y tarteni i fewn i'r prosesydd bwyd. Felly mae gyda fi un llwy fwrdd o hadau llun, sef flaxseeds. Wedyn fan hyn mae gyda fi un cwpan o flawd ceirch. Wedyn mae gyda fi tym bach o halen môn i fi'n droi fewn. Felly jyst pinsiad sydd angen arnoch chi, neu unrhyw fath o sea salt. Wedyn mae gyda fi 2 llwy fwrdd o sudd masarn. A wedyn i orffen, i fi'n gofyn am 4.5 llwy fwrdd o olew cnau coco. Felly fan hyn, sdim rhaid i chi fod yn hollol gywir. Fi'n rhoi eitha lot ar yr llwy fwrdd. Achos ni eisiau'r toes yma i gludo gyda'i gilydd, felly mae gyda ni eitha lot o cynhwysion sych, ond ni hefyd eisiau gwneud yn siŵr bod y toes yn ddigon gludog fel bod popeth yn aros gyda'i gilydd. A nawr, yr oll i fi wneud yw roi'r ceuad ar y prosesydd bwyd unwaith eto a wedyn prosesu. Felly beth pwysig yw gyda toes bod chi eisiau gwneud yn siŵr i fod yn ddigon gludog achos chi eisiau rolio fe i fewn i pêl a wedyn rhoi bach o fflwr ar bwrdd neu ar chopping board a wedyn rolio'r toes allan. Os ych chi'n sylwi bod y toes yn rhy sych, yna ychwanegwch fwy o olew cnau coco neu falle tymor bach fwy o sudd masarn, jyst wneud yn siŵr bod y toes yn gludo at ei gilydd yn iawn. Felly fi'n gallu gweld gyda'n nghoes i nawr bod e sicr yn ddigon gludog. Ac yr un peth, os ych chi'n sylwi bod y toes yn rhy gludog, yna mae croeso i chi ychwanegu tymor bach fwy o almonau neu mwy o flawd ceirch. Felly cyn i fi fynd ati i rolio'r toes yma allan a torri fe i fewn i 12 darn, i fi'n mynd i uro y tin muffin yma, jyst trwy ddefnyddio bach o olew cnau coco, felly mae'n nwylo i yn lan ac i fi jyst yn mynd i gorchuddio y tin yma gyda bach o olew cnau coco cyn i fi fynd ati i dorri'r toes a rhoi darna'r toes i fewn y tin muffin. Gwych, nawr bod y tin wedi uro, fi'n mynd i fynd ati i roi bach o flawd ar y bwrdd. A wedyn gorchuddio'r toes gyda bach o flawd. A mynd ati i rolio fe allan gyda rolling pin. Felly yn amlwg chi eisiau gwneud yn siŵr bod y toes ddim yn gludo ei hun i'r ford. Felly cadwch ychwanegu fwy o flawd wrth i chi mynd ati i rolio'r toes allan. Chi hefyd rhoi flawd ar y rolling pin os mae angen.
Felly unwaith mae'r toes wedi roli allan gyda ni, fi'n wedyn yn mynd i ddefnyddio glas. Fi'n gwybod allwch chi ddefnyddio cookie cutter neu rhywbeth fel na, ond fi jyst yn ffindo fe'n haws achos mae hwn gyda fi i dorri'r toes. Felly fi'n defnyddio rhywbeth cylch mwyn i'r siap i ffitio i fewn i'r tin muffin. Ni nawr yn mynd i fynd ati i wneud llenwad y tarteni Nadolig. Mae gyda fi'r cynhwysion i gyd o'n flanu, felly mae gyda fi 1 cwpan o raisins. Mae rhain am mynd syth yn y prosesydd bwyd. Wedyn fi'n mynd i ychwanegu 1.5 cwpan o daten medjool. Mae'r visitor yn ôl gyda ni. Ti wedi cael dy fwyd fwy? Wyt ti wedi? A wedyn mae gyda fi sudd o 1 oren. Mae hwnna'n mynd syth i fewn i'r prosesydd bwyd hefyd. Fi'n rhoi pinsiad o halen. Reit, off ti. A wedyn be arall sydd gyda ni. Felly mae gyda fi y pumpkin pie mix yma. Pumpkin pie mix. Y cwmni fi'n defnyddio yw Steenbergs. Ych chi'n gallu cael ar y we. Ond mae hefyd gyda fi y cyfarwyddiadau os ych chi eisiau gwneud eich pumpkin pie mix eich hun. Eto mae'n fynd dibynnu gyda blas, os ych chi eisiau ychwanegu fwy o space, mae croeso chi wneud. A wedyn 1 llwy fwrdd o hadau llun sef flaxseeds. Fi yn bwydo'r gath yma os ych chi'n clywed y gath yn gwneud lot o sŵn yn y cefndir. A wedyn fi yn gofyn am 1/2 llwy fwrdd o groen oren. Eto mae fel lan i chi os ych chi eisiau ychwanegu yna, mae jyst yn rhoi blas nhw bach mwy oren i'r cymysgedd. Felly mae hwnna'n opsiynol os ych chi eisiau ychwanegu fe neu beidio. A gyn ni'n cymysgu fe. Os ych chi eisiau stopo fe hanner ffordd trwy cymysgu, mae croeso chi wneud jyst i blasu fe i weld os ych chi'n teimlo fel bod e angen unrhyw beth mwy. Falle bod chi'n teimlo bod angen mwy o space pwmpen, neu falle bod chi'n teimlo bod angen teimlo bach mwy o oren. Fi'n credu bod fi angen jyst teimlo bach mwy o space pwmpen. Gweld popeth wedi cymysgu yn dda gyda chi. Felly chi yna ddechrau llenwi'r tarteni gyda'r cymysgedd yma. Felly eto mae croeso i chi blasu fe, weld os ych chi eisiau ychwanegu unrhyw beth extra. Felly fyswn ni'n gweud ychwanegu tua 1 llwy fwrdd i bob tarten. Ond os ych chi'n rhywun sydd yn licio lot fawr o filling, yna mae croeso chi ychwanegu tyma bach yn fwy. Fel o'n i'n sôn cynt, mi fydd gyda chi siŵr o fod tyma bach fwy o'r llenwad yma ar ôl. A mae croeso chi rewi y llenwad yna a wedyn gwneud batch arall o tarteni Nadolig rhywbryd to. Na, dim i ti mwy'r ein. Lyfli, felly gyda beth sydd ar ôl o y toes y tarteni, ni nawr yn mynd i wneud gwmwys yr un peth. Mae croeso i chi ddefnyddio siap. Mae croeso i chi ddefnyddio siap seren i dorri. Oedd gyda fi cookie cutter, siap seren, a ddim yn siŵr lle mae fe wedi mynd. Mae rhaid bod fi wedi mynd â fe gatre tîm am dad dros Nadolig, gan bod fi'n gwneud rhain yn aml, y tarteni Nadolig yma. So mae fe wedi mynd ar goll, felly fi jyst yn mynd i ddefnyddio y siap cylch eto
Dwi'n rowlio'r cymysgedd yn defnyddio digon o flawd, wneud yn siŵr bod ddim byd yn stico. Felly dyma ni y tortenni Nadolig yn barod i fynd mewn i'r oergell i setio rhywfaint. Dyma hwn angen mynd i fewn am tua 5 munud, rhywbeth fel yna, a wedyn chi fynd ati i mwynhau nhw'n syth. Mae gyda fi bach o'r llenwad ar ôl i fynd i fewn i'r rewgell, a wedyn dyna y llun sydd yn y llyfr, yn amlwg wedi defnyddio cwci y cutter sharp serem fyna, felly mae fe gwbl fyny i chi beth sydd gyda chi i ddefnyddio fel ran uwch y tartenni.